Selamat borngin, selamat marjupau sehubata. Sonahado ibahen nai bata. Asiboy hita jupah pakoniya. Ay masih bani bagian hatani nai bata, nasihol itangar hita. Ay ma perjumpahan ni Tuhan Yesus pakon Simeon. Berarti Natal ay ma perjumpahan. Perjumpahan na roha surga pakon na itanohon. Halani langadong hita nama nandai nai bata. Dumadauh kita sirang pakon nai bata. Jadi nai bata sendiri ita dikon ni surga. Ro iya hutanhon. Tubuh humbani sada anak boru. Domu hubani janji ni nai bata. Ay masih dobgo panorang ni Roma Tuhan Yesus asi tandai hita iya ijupahi ni mahita partanhon. Jadi ang go Yesus sonari do mamula hu surga. Tapi marhite hatani on marsahap ia ulaki hubata. Ia marjanji roh doholi sahalinari. Berarti anggodo mago panorang ni pasti doholi Yesus roh. Buka hita bani Lukas bindu 2 mulai ayat 20 sada. Tarsunat Yesus ibuan hurumah panumbahan. Pai mabasa hita on martonggo hita. Tuhan Yesus ham manadikon surga, manadikon hasanga pemuk. Raham jadi turuh sarupa pakon hanami jolma. Ham lang mardosa, hanami do pardosa. Tapi aseboy hanami manandai nai bata na manopa hanami. Nai bata na mambere dalan haluahon. Ay maseraham gabe dosa manggatihkon hanami. Jupahi ham hanami sahalak-sahalak. Sonahaham menjupahi si Simeon. Menjupahi parmahan-parmahan, menjupahi halak majus, jupahi ham mahomahanami. Sonah sibuk ni nai bata, mambere dalan aseboy itangar hanami soramu, anjaha ijalohanami ham. Omma pangindoan nami Tuhan Yesus, ajari ham hanami marhite hatamu on. Amin. Lukas bindu 2 ayat 20 sada. Dop jupah ari pawaluhkon, aima panorang parsunatokon bani. Jadi ibahen magoran ni Yesus, songon panggoran ni malaikat ai pai masolat iya. Jadi Yesus manggoki tuntutan ni titah. Ai masih jupah parsunation, ibuan do iya hu Jerusalem gunai sunat. Asedopgo panorang pangurasion bani mangihutkon aturan ni si Musa. Ibuan si dia ma iya huhuta Jerusalem laho mangondos kosi bani Tuhanin. Songon na tersurat ibagas titah ni Tuhanin. Sagala dalahi bunga tubuh ni inang ni. Maningun pasing do goranon bani Tuhanin. Lanjar mambuan galangan. Songon nania turhon ibagas titah ni Tuhanin, ay ma dua kuhui atap dua anak ni asas. Jadi Yesus agepe iya sito palangi pakuntanohon. Iya do Kristus. Halak majus manombah iya. Parmahan-parmahan pe manombah iya. Sangga tubuh iya malaikat-malaikat isurga pe mandoding. Tapi ra iya tubuh humbani keluarga na miskin, nama sombuh. Ay masih sanggah isunat, ibuan do galangan bani nai bata, ay madua kuhui apa dua anak ni asas. Ra iya patoruh dirini, guna hampa konau. Jadi adong mas sada halak i Jerusalem namargoran si Simeon.
Halak na bonar anjahan na daulat. Napai may mahon si pangapo na Bani Israel. Marianando tondi na pasing bani. Ise do si Simeon isurat kon bani bagyanon. Naparlobe ayma ia halak na bonar anjahan na daulat. Naibata mengakui si Simeon on ay mahalak na bonar apa na daulat. Napaduahon Simeon halak na pay may mahon si pangapoh Bani Israel. Si pangapoh Bani Israel ay majanji ni nebata. Rodo holi humbani hasusuran ni si Daud. Ay ma Mesias, Kristus. Jadi Simeon on halak na porsaya. Porsaya ia bani janji ni nebata. Ay masih ipay may mani do. Sadi hari do rosi pangapoh ni halak Israelai. Sadi hari do rosi palua. Sadi hari do roh Kristus. Tarpay may maia bani paroh ni Tuhan Yesus. Ay masih dobgo panorang ni isuruh na bata anak ni nasasadain roh hudunion tubuh marhite sada anak sada daboru. Halani panorang ni gok domabue halak tarpaima. Paimahon janji ni nebata. Salah sada ay Simeon. Ia halak na benar anjah daulat. Napai may mahon si pangapo na Bani Israel. Ise Simeon de banari? Marianan doton dinapasing bani. Anjahadom may pabotoh konton dinapasing bani. Naso idahon ni hamatian. Anggoseng palobe ididah Kristus Tuhanin. Sonahan ay bata sibuk. Makorja bani halak na tarpay mayma. Tondi napasing Marianan Bani Simeon. Tondi napasing patugahkon Bani Simeon. Langi dahon ni hamatian anggoseng palobe idah ni Kristus Tuhanin. Sonahaya kam pambahenan ni bata Bani Simeonon. Berarti halak na tarpay maima, halak na horahan, pajupah pakon Tuhan Yesus, pasti do ijupahi Tuhan Yesus. Halak na mamindahi, say jupahan do. Halak na makartuki, say bukaon do banilaba. Halak na mangindo, say bereon do. Simeon on, pay may mahon, si pangapoh na Bani Israel. Mariana ton dinapasing bani. Ay masin ay batasan diri do sibuk ibagas goluh ni si Simeon. Agepe iya do mahalak na bonar. Do manadaulat. Lang cukup. Lang boy hadaulaton ni. Lang boy goluh ni na bonaray. Mambahen dame na humbani na bata ay Marianan bani. Lang boy haguluhan ni na daulat. Pakon haguluhan ni na bonaray, mambahin dosa ni isasap. Maningun jupa do iya pakon si pangapoh na janjihon na bata. Maningun jupa do iya pakon Kristus Tuhanin. Ay mase ton dinapasing pesibuk do. So naha si Simeonon, boy pa jupa pakon Tuhan Yesus. Ayat 27. Jadi roh ma ia hurumah panumbahan ijul-jul ton di ai. Anjaha sangga naibuan nama toras ni Yesus. Dana kai hubagas laho mambahin hubani. Mangihutkon adat nania turhon ni titahai. Jadi ia bing si Simeon madak dana kai ipuji manai bata nini ma. Lopas hamma sonari Tuhan, jabelum mumisiri bagas dame. Songon na hinatahomuin, ay domma ididah mataku, haluahon na humbamu.
na pinasirsirmu ilobi ni segala bangsa. Sada panondang na laho manondangi si pajuh begu-begu. Anjaha hasangapon bani bangsamu halak Israel. Sonahado si Simeon, jupah pakon Kristus Tuhan. Si pangapoh na janjihon na bata? Tondi na pasing sandiri dom mapatugah kon bani. Senganjay idahom Muhammadian Simeon, anggolapi jupah ko pakon si pangapohay. Senganjay idahom Muhammadian, anggolapi jupah ko pakon Kristus Tuhanin. Jadi Simeon ipaimani. Ahane hatahot tondi na pasing ipaimani. Ahane janjihon na bata bani bangsa Israel, bani nabi-nabi, hubani si Daud, ipaima si Simeon. Ang gusto na hita jadi halak Kristen. Adong do hatani na bata na ipaimaham ase ibahen na bata bagas guluhmu. Adong do na ni hatan na bata na hapor sayayam. Ay masitarpay maham. Ang Simeon adong. Ay majanji ni bata pabawa si pangapo bani Israel roh doholi. Tondi na pasing pemarsahap hubani. Lang idaho Muhammadian ang golapi idahomu Kristus ni Tuhanin. Berarti si boy hita jupah pakon Tuhan Yesus. Nai batasan diri makorja. Nai batasan diri sibuk. Sanggah Yesus agepe 8 ari ope umurni. Iboan hurumah panumbahan i Jerusalem. Nai bata sibuk. Ay masiton dinapasing. Ijul-jul masih Simeon asero hurumah panumbahan. Jadi sahala jol mape langboy hape roh hubani naibata hubani Tuhan Yesus anggolang naibata sandiri makorja baga suhurni. Si Simeonon tondi na pasing makorja. Ijul-jul tondi na pasing iya. Aseroh iya hurumah panumbahan sanggah Tuhan Yesus iboan si Maria pakon si Yusuf hurumah panumbahan laho mandalakot titah na yaturhon si Musa. Jadi agepe dak danak Tuhan Yesus 8 ari ope umurni ididah kita ijon sonaha si Simeon manandai Tuhan Yesus do Kristus. Yesus do raja. Yesus do malim naboy mambere galangat tahubani na bata. Halani dirini sandiri igalangkon ni bani na bata. Ase marhite daroh ni ai. Isasap ni madosapta. Yesus sandiri do nabi napadaskon hata ni na bata. Itandai si Simeon agepe dak danak ope. Ay masih Natal, Yesus manadikon hasangapon ni roh ia jadi manusia, jadi jolma. Ra ia itibalhon ibagas palakah. Ra ia dak danak ibuan hurumah panumbahan. Tapi agepe ia jolma 100%, ia tetap donai bata. Atak persaya hamatap lang, Yesus naibata. Ay masen Natal naibata gabi jolma. Sito palangit pa kun tanohon, ra iya susur hu tanohon. Sengdong na susur hu naguriatas, so bali na naik hu naguriatasin, inma anak ni jolmain. Naibata gabi jolma. Jadi sangga ijul-jul ton dira pasing si Simeon roh rumah panumbahan. Anjaha sangga ibuan nama toras ni Yesus dak danakai hubagas laho mambahin hubani mangihutkan adat naniaturkon nititahin. Jadi ia bing si Simeon madak danakai ipuji manai bata. Buedo dak danak ibuan hu Jerusalem. Rumah panumbahan anggolaho isunatkon.
Tapi danak nasadaon marbeda. Isi patalar honai bani si Simeon. Tondina pasing. Ay mase ondo iarap kon hita. Ase tondina pasing namin. Marhorjay baga suhurmu. Marhorjay baga suhurku. Ase tondina pasing ay manjuljul hita. Langi sadari hita. Gabero hapor sayota pabawa Jesus na ibata. Songon si Simeonon. Itandai ni Jesus na ibata. Halan iton dinapasing sandiri makorjay baga suhurni. Ijuljul ton di ay iya. Ay masedop ididah ni dak danakai. Iya bing si Simeon mada danakai. Ipuji man na ibata. Buedo dak danak ibuan hurumah panumbahan. Tapi dak danak na sadaon. Lang sarupa pakon dak danak nalegan. Sanggah ia bing si Simeon. Ipuji ni man na ibata. Nini ma. Lopas hama sonari Tuhan. Jabolon mumi siri bagas dame. Songon na hinatahumuin. Ay domma idida mataku. Haluahon na kumbamu. Bahen magorani Jesus. Ay iya do paluahkon bangsani humbani. Dosa ni sidea. Hubani parmahan-parmahan ihatahon malaikat. Bani bornginon. Doma tubuh banima sahalak si paluah. Basahita bani Lukas sada. Ya, Lukas 2 ayat 10 sada. Ay doma tubuh banima sabornginon ihutani si Daud si paluah in ma Kristus Tuhanin. Jadi bani parmahan pe ipatalar na tubuhay ay masih paluah. Penyelamat. Ase ipaluah ni hita humbani upah dosa hamatean. Ase ipaluah ni hita humbani parjabolonan ni dosa. Ase ipaluah ni hita humbani parjabolonan ni dunia on. Si Simeon mengaku iya. Dop iya bing ni Tuhan Yesus. Iha tahun ni lopas hama sonari Tuhan jabolon mumi siri bagas dame songon na hinatahumuin. Ay doma idida mataku haluahon na humbamu. Doma idida mataku haluahon na humbamu. Jupa iya pakon si paluah. Anjaha si paluah age pedak danak. Ipaluah Jesus si Simeon. Ay masih mengaku ia. Lopas hama aus misir Tuhan. Jabolom misir ibagas dame. Doma mardame ia pakon nebata. Mardame ia pakon diri ni sendiri. Mardame ia pakon nebata. Ay masih doma dame uhurni. Dosa mambahin lang mardame hita pakon nebata. Dosa mambahin marmusuhan hita pakon nebata. Ay maseparoh ni Tuhan Yesus mamberedami hubata. Jadi si Simeonon dop jupah pakon Tuhan Yesus halani ijuljul ton dina pasing. Sanggah si Maria pakon si Yusuf mambonda dana kai rumah panumbahan. Sonai ma ibahen nebata ase jupah pakon Simeon. Berarti AGP ia menggoluh bonar pakon daulat. Lang boy ay mamberedame. Anggolape jupah pakon Tuhan Yesus. Tapi dop jupah ia pakon Yesus. Mengaku Simeon. Lopas hama sonari Tuhan. Jabolon mumi siri bagas dame. Songon na hinatahumuin. Halani ton dina pasing doa makatahon hubani. Senganjay idaho muhamatean. Anggolape jupah ko pakon Kristus Tuhanin. Sonari doma jupah. Ay masih si Simeon puas tu manghihapni. Lopas hama sonari Tuhan jabolon mumisir ibagas dame. Anggomulak pe iya hubani na ibata
bani panorangai. Sangga jumpa pakon Tuhan Yesus. Dame uhur ni si Simeon. Halani nai pai mani ai sonari doma jumpa. Berarti yang go jumpa pakon Yesus do. Ase adong dame. Anjang go jumpa pakon Tuhan Yesus. Lang mabiar behita age pemula bani nebata. Halani lang ia lami hitabe uhuman hamatean ai. Puas tumang si Simeon. Ai doma idida mataku haluahon na humbamu. Na pinasirsirmu ilobe ni sagala bangsa. Sada panondang na laho manondangi si pajuh begu-begu. Anjaha hasangapon bani bangsamu halak Israel. Jadi Simeon torang tumang bani pangarusion ni, panandayon ni. Paroh ni Tuhan Yesus sedo guna halak Israel tumang. Tapi Yesus ay mapanondang laho manondangi si pajuh begu-begu. Laho manondangi si pajuh begu-begu anjaha sangapon bani bangsamu halak Israel. Bani halak Israel dong may janjihon paroh ni Tuhan Yesus. Bangsa si pajuh begu-begu langadong janji. Tapi agepe langadong janji sanggaroh Tuhan Yesus. Guna si pajuh begu-begu doho maroh ni Tuhan Yesus. Isondang ini halak na manggolo ituruh kuasa ni hagulapan. Ay masang gulapi tanda hita Tuhan Yesus. Ang gulapi onggadong parjupahat tapakon Tuhan Yesus. Lapi adong hata ni Tuhan Yesus ihapor sayay hita. Hubat tama paroh ni Tuhan Yesus on. Asi sondangi ni hita. Yesus do si palua. Ia mapanondang. Jadi angguri ko kita Tuhan Yesus. Anggo ijaloham Tuhan Yesus. Lang merdalan behami bagas na gulap. Halani adong panondang ay ma Tuhan Yesus. Jadi bangsa si pajuh begu-begu langitan dahini ne bata. Hampa ko na langitan dahita ne bata. Halani ay do si ne bata sendiri. Susur ha surga jadi jolma. Asi itan dahita Yesus man nai bata na patut isombah. Yesus ma Tuhan. Markuasa i surga, markuasa itanhon. Yesus do Kristus. Ia maraja. Ia mamalim. Na mamberehon dirini, manggalangkon dirini, laho manggatihon hita. Yesus manabi, ahanay hatahon ni, ay mahatanin na bata. Porsaya doham. Ay masisanggah natal. Sedojol mana sibuk. Lang halak Israel sibuk. Si Simeon lang sibuk. Tapi nai bata sendiri sibuk. Malaikat pe sibuk. Isuruh nai bata marsahab bani parmahan-parmahan. Malaikat pe menjumpahi si Yusuf. Malaikat pe menjumpahi si Maria. Tondina pasing pe makorja. Marhite tondina pasing. Iboto si Simeon maningun do idahon ni si palua. Maningun do jupahia. Pakon si pangapoh na janjihon na bata. Dom mamatua si Simeonon. Ay masetarpai mado iya. Anggo do majupahau do mapuas tondikku. Age pemisi raw sadarion. Mu puas matondikku. Ay masedo marhiti tondina pasing. Ijul-jul tondina pasing masih Simeon. Rohu rumah panumbahan. Halani ijay mapanorang ni. Tuhan Yesus ibuan hu rumah panumbahan. Age pedak dana Yesus. Ia 100% jolma. Tapi 100% do iya na bata. Ay masih Simeon. Itandai ni Yesus na bata. Malas tumanghurni. Dame uhurni. Jupah pakon Tuhan Yesus. Mengaku ia. Lopas hama sonari Tuhan. Jabolon mumi siri bagas dame.
Aha alasan ni. Halani tondina pasing sendiri pedo mama katahon. Na soida homu hamatian anggo sing palobe ididah ko Kristus Tuhanin. Ia sendiri mengaku, ai doma iidah mataku haluahon nakumbamu. Natal doma rosi paluah. Simeon doma ipaluah Tuhan Yesus. Simeon doma jumpa pakon Kristus Tuhan. Doma jumpa pakon na ijanjihon na ibata. Si pangapoh ni hala Israel. Bani Natal ta. Ang godong panukunan bamu. Ang godong halak manukunham. Dom mana niya dong cerita ni bagas goluhmu. Jupah kam pakon si paluah. Dom mana ni adongi bagas uhurmu. Pengakuan puas tumangham halani doma jupah pakon Tuhan Yesus. Iha tahun hamba ni nebata. Lopas hamba sonari Tuhan. Misir jabolomu ni bagas dami. Halani domai didah mataku. Haluahon na humbamu. On madame ibere naibata. Domana ni das bamu dame on. Ase ulang Natal ta. Hasusahan do terjadi. Tujuan ni Tuhan Yesus mana di ko surga rohu dunia on. Ase dame do hampa konau. Dame ilobi ni nebata. Ijalohita keselamatan. Ai mase keselamatan na ibere nebata ai. Ipasirsir guna segala bangsa. Yesus do panondang. Laho manondangi si paju begu-begu. Anggorohamu Tuhan Yesus. Iri okam Tuhan Yesus. Isondangi ini madalammu. Lang merdalan behamba ni nagulap. Ibotoh kam naija na ibata na manggulu. Naija na ibata na mate. Lang margogo. Itadiko kam maay. Naija hata ni nebata. Naija hata hagulapan. Totu boy ma ibeda hokam. Anggo adong panondang. Jadi longang maur ni bapa ni pakon inang ni mambogi hata ni ay. Ay ma pasal na teke-tekai. Maria pakon si Yusuf. Setiap halak roh bani Tuhan Yesus. Iparimbagas koni. Longang iya. Halani iya pe otiko pe tumang panandayon ni. Jadi ahani hataho Simeonon. Rotorang ni ma panandayon ni si Maria pakon si Yusuf. Anjaha ipasu-pasu si Simeon masih dia. Nini mabani si Maria. Inang ni ay. Tonggor ma. Natina tak kondoon gabe pardabuhan. Apa parjongjongan bani bue Israel. Anjaha gabe tanda silawanon. Anjaha hope. Tolpuson ni podang doton dimu. Masa peganu panay. Ase talar pikiran ni bue uhur. Berarti paroh ni Tuhan Yesus dua terjadi. Halak na persaya. Gabe parjongjongan maay bani. Halak na persaya. Ijaloni mahaluahon. Tapi halak na lang persaya. Paroh ni Tuhan Yesus ilawan ni doholi. Ay masenatal dua na terjadi. Sonari pe ondo na terjadi. Suba pareksaham dirimu. Bani natalon. Naijadoham. Paroh ni Tuhan Yesus. Tonggorma na tak kondoon. Gabe pardabuhan. Apa parjongjongan? Pardabuhan. Tersandung halak. Halani lang iya kuini Yesus ay manebata. Mase roh iya hun Nasaret. Mase tubuh iya humbani halak nama sombuh. Mase iya anak tukang kayu. Gabe pardabuhan bani halak nalang rapor saya. Tapi bani halak napor saya. Gabe parjongjongan songon si Simeon. Ay masih si Simeon malas tumang hurni. Dame tumang iya. Lopas hamma aja belum memula Tuhan. Ay domay didah mataku.
haluahon na humbamu. Jadi talarma pikiran ni buwe halak. Paroh ni Tuhan Yesus talarma pikirat tahalak Kristen. Tongondona ni hamma mindahi Tuhan Yesus ibagas natalon. Tongondona ni hampai mai mahon Yesus. Ase jupah kampakon ia bani natalon. Atap lang. Talardo bani paroh ni Tuhan Yesus. Nai batasi bu. Ase Simeon jupah pakon Tuhan Yesus. Ay mase maningun doton dinapasing. Ijul-jul ni bagas hurmu. Ase boy ham rohku Tuhan Yesus. On mapangindo hita bani nai bata. Martonggo hita. Tuhan Yesus sonaha si Simeon. Boy pajupah pakon ham. Halani horjani ton dinapasing. Ton dinapasing sendiri mengajari ia. Patugah kon hubani. Langi dahon niya matean. Anggola pejupah pakon si pangapoh na bani Israel. Ay maseton dinapasing homado. Manjul-jul ia roh rumah panumbahan. Sanggah Tuhan Yesus. Ibuan rumah panumbahan dak danak ope ia. Ijay matorang bani si Simeon. Yesus dosi palua. Puas tumangya manggolu. Lang mabir be ia mula bani na bata. Dami uhurni halani do majupa ia pakon si palua na ijanjihon na bata. Sonari pe Tuhan. Ondo ihataho kamban nami. Anggola pe jupah kanami bamu. Iarap kon hanami, ipangindo hanami. Ase tondi muna pasing makorja. Manjul-jul halak na doho pe humbamu. Ase jupah ia pakon ham. Tarik kami ya Tuhan Yesus. Ase bani natalon. Mangaku ia songon si Simeon. Doma puas tondiku. Dame tondiku. Mulak pe bani na bata. Lang mabiar biau halani doma jupah pakon si palua. On mapangindoan nami Tuhan Yesus. Hama makorja bagasur nami. Ibagas goramuhan nami martonggo. Amin.